بەناوی خوای گەورە و میهرەبان خۆشەویستان لە بابەتێکتر Sunrise 9 Unit 2 ڕێدینگی دووەم Discoveries and Inventions دۆزینەوە و داهێنانەکان The Telephone دێنە سەر بابەتی تەلەفۆن بازاین تەلەفۆن لە چ کاتێک داهێنراوە و چێ داهێناوە و چیرۆکەکە چۆن بووە Right, Mr. Watson, come here, please. I want you. Mr. Watson, come here, please. I want you. Mr. Watson, وەرە ئێرە تکاکەم. I want you, Tom دەوێ. The inventor Alexander Graham Bell spoke these words to his assistant, Thomas Watson, in March 1876. The inventor Alexander Graham Bell, دەڵێ داهێنەر Alexander Graham Bell, spoke these words to his assistant. ئەم وشانەی بە یاریدەدەرەکەی خۆی گوت Thomas Watson لە ساڵی 1876 مانگی سێ in March 1876. This short sentence is one of the most famous in the history of invention. دەڵێ ئەم ڕستە کورتە ئەم دێڕە کورتە is one of the most famous یەکێک بوو لە بەناوبانگترین in the history of inventions لە داهێنانەکانی مێژوو یەکێک بوو لەو ڕستانەی کەوا زۆر بەناوبانگ بوو لە داهێنانەکانی مێژوو Why? بۆچی? Because they were the first words spoken and heard on the telephone چونکە یەکەم وشەی قسە پێکراو و بیستراو بوو لە تەلەفۆن یەکەم جار بوو لە تەلەفۆن قسە بکرێ و ببیسترێ بۆیە they were the first words. Alexander Bell was born in Edinburgh in 1847. Alexander Bell خۆی لە ساڵی 1847 لە Edinburgh لەدایک بوو 1847. He and his father went to live in Canada in 1870. خۆی و باوچی ڕۆیشتنە کەنەدا بۆی لەوێ بژین لە ساڵ 1870 and then اینجا 2 years later 2 ساڵ دواتر واتە 1872 to the USA and Bell started work on an invention to help deaf people hear. اینجا 2 ساڵ دواتر ڕۆیشتن لە بۆ وڵاتە یەکگرتووەکانی ئەمریکا the United States of America Bell started work دەستی بەکار کرد لەوێ on an invention لەسەر داهێنان to help deaf people hear تاوەکو یارمەتی کەسانی کەڕ بدات ئەوانەی گوێچکەیان نابیستێ بتوانن یارمەتیان بدا بۆ بیستن. During his work he accidentally discovered the principle of the telephone. لە کاتی کارەکەی during his work he accidentally بەسوتفە discovered the principle of the telephone. چی دۆزیەوە چی کەشف کرد بنەماکانی تەلەفۆن the principle of the telephone. Principally telephone. Bell knew that other scientists were working on the same invention. They زانیکەوە Bell knew that زانیکەوە other scientists زانەکانی تریش were working on the same invention کار لەسەر هەمان داهێنان دەکەن. He had to work fast. ئەو پێویست بوو بە خێرایی کار بکە. He wanted to be first. لۆ دەیویست ببتە یەکەم ببتە پێشەنگ. He and his assistant خۆی و یاریدەدەرەکەی مساعدەکەی Mr. Watson rented 2 cheap rooms in a hotel in Boston and worked day and night trying to transmit messages between the rooms. Mr. Watson and rented 2 cheap rooms. خۆی و یاریدەدەرەکەی 2 ژووری هەرزانیان بەکرێگرت in a hotel لە هۆتێڵێک لە چێندە لە Boston and worked day and night شەو ڕۆژکاریان تێدا دەکرد trying to transmit messages هەوڵیان دەدا مێسجەکان پەیامەکان بگوازنەوە between the rooms لە نێوان ژوورەکان. On the afternoon of March 10th, Watson was in a downstairs room with the receiver to his ear. On the afternoon of March, لە ئێوارەی مانگی سێ دەی سێ Watson was in the downstairs
واصن لە ژووری خوارەوە بوو downstairs room دیارە دوو ژوور بوونێکیان لەسەرەوەشیان لە خوارەوە downstairs room with the receiver to his ear ڕسیڤەری تەلەفۆنەکە ئەوەی کەوا بڵێن دەبیستی لە گوێی وەرگرەکە لە خوارەوە بۆ ژووری خوارەوە suddenly لە ناکاو he heard this first clear sentence ئەم ڕستە ڕوونەی گوێ لێبوو لە ناکاو گوێی لێبوو بە ڕستەیەکی ڕوون کەسێک گوتی چی Mr. Watson come here please I want you Mr. Watson وەرە ئێرە و تۆم دەوێت Mr. Watson come here please I want you He threw down the receiver یەکسەر وەرگرەکەی threw down فڕێدا خوارەوە ran upstairs ڕای کردە سەرێ ran upstairs into Bell's room بۆ ژووری Bell and shouted هاواری کرد I heard you I could hear what you said گوتی تۆم بیست I heard you I could hear what you said يعني توانیم ببیستم کەوا چت گوت I could hear what you said In the same year لە هەمان ساڵدا Bell took his invention to a large exhibition in Philadelphia لە هەمان ساڵدا Bell داهێنانەکەی بردەچێندە to a large exhibition پێشانگایەکی گەورە in Philadelphia لە Philadelphia No one paid much attention to his telephone until the Emperor of Brazil Dom Pedro picked up the machine دەرێ هیچ کەسێک گرنگی بە no one paid much گرنگێکی وای بە چ نەدا بە تەلەفۆنەکەی نەدا تاوەکو ئیمپراتۆری بەرازیل دۆن پیدرۆ کە ناوی دۆن پیدرۆ بوو picked up the machine ئامێرەکەی هەڵگرت at the other end of the line و لە لاینەکەیت کە لە خەتەکەیت کە Bell spoke the famous lines from Shakespeare's Hamlet Bell ئەم قسەیە کرد کەوا ئەم دێڕە بەناو بانگانەی کەوا ئەو لاینەی کەوا لە شکسپیر لە هاملێتی شکسپیر هەیە لە هاملێت to be or not to be or not to be good It speaks cried the emperor excitedly ئەمەی گوت و cried the emperor excitedly دەڵێ ئیمپراتۆر یەکسەر بە شێوەیەکی زۆر دڵخۆشانە فرمێسک لە چاوی هاتە خوارد بڵێن گریا لە خۆشی After this the whole world soon knew that it was possible for two people to speak to each other from different places After this the whole world soon knew that it was possible for two people to speak to each other from different places پاشەوە هەموو جیهان زانی زوو زانی کەوا دەگونجێ دوو کەس لەگەڵ یەک قسە بکەن to each other from different places لە شوێنی جیاواز and Bell himself ئایا بێڵیش خۆشی he hated his invention ئەو ڕقی لە داهێنانەکەی بوو a ringing telephone stopped him working زەنجی تەلەفۆن کە لێی دەدا stopped him working ئەوی لە کار دەخست ئیشی پێڕادەگرت I never used the beast he once said جارێکیان گوتی I never used the beast دەڵێ ئەم وەحشە ئەم شتە درندەیە ئەم شتە بڵێن خراپە never used بەکار نایەنمەوە هەرگیز بەڵێ خۆشەویستان ئەوە بابەتی تەلەفۆن بوو تەلەفۆنی نێوان ئەو داهێنەرە لەگەڵ یاری دەدەرەکەی choose the correct answers ئێستا وەڵامی ڕاست هەڵدەبژێرین دەڵێ the words Mr. Watson come here please I want you were important because دەڵێ ئەو ڕستەیە کەوا گوتی وەرە ئێرت کاکەم و تۆم دەوێ گرنگ بوو ئەم ڕستەیە بۆچی دەڵێ لەبەرەوەی Alexander Graham Bell spoke them چکە Alexander Graham ئەو ڕستانەی گوت ئەم شانەی گوت یاخود they were the words of the first telephone call یا یەکەم ئەو شانە بوون کەوا لە تەلەفۆن گوترا یا Alexander Bell said them to his assistant ئەمانەی گوت بۆ یاری دەرەکانی نەخێر ئەوە یەکەم ئەو ڕستانە بوون کەوا لە تەلەفۆن دەربڕان Okay, number 2. Alexander Graham Bell was Alexander Graham چەندەری بوو American, Canadian, Scottish. He was Scottish. Scotty بوو. چوە کەنەدا دوات چوو لە ئەمریکا. Okay, Bell moved to the USA in لە ساڵێک چووە وڵاتێک دۆکانی ئەمریکا 1872 چکە 1870 چوە کەنەدا 2 ساڵ دواتر
چووە ئەمریکا. Number 4, Bell spoke to Watson on a telephone from Bell کە قسەی لەگەڵ یاریدەدەرەکەی کرد واتسن لە چێن دەربوو؟ ئایا لە an upstairs room, downstairs room, the room next door. لە upstairs room بوو لۆ چونکە واتسن بەخۆی لە downstairs بوو. Bell spoke to Watson on the telephone from an upstairs room. واتسنیش لە downstairs بوو کە بوو بێل لەسەرەوە بوو واتسن لە ژووری خوارەوە بوو. The Emperor of Brazil, ئیمپراتۆری بەرازیل، ئایا spoke to Bell on a telephone قسەی لەگەڵ بێل کرد بە تەلەفۆن was very unhappy with the telephone زۆر دڵی ناخۆش بوو بە تەلەفۆنەکە made the telephone famous تەلەفۆنی بەناوبانگ کرد made the telephone famous چونکە کەس گرنگی پێنەدا no one pay attention to the telephone but he made it famous and popular ئەوای کرد بەناوبانگ بی و بەڵێ خۆشەویستانەوە ڕێدینگەکە بوو سەبارەت بە داهێنانی تەلەفۆن هیوادارم سوودتان لێی بینی بێت بە هیوای سەرکەوت.